suur, ei mitte nii. Nii, ei, lukk käib nii. Ei, pane see kinni enne. Ei, traksid on vales. Ja mis see number meil oli? 38. Mina kui arvastuspsühholoog, nendin fakti ja möönan tõika. Vähemalt 38 aastat permanentset kuhli all. Kui mitte rohkem. Aga kus juures tuleb nentida, et noormees näeb hea välja. Oluliselt parem ilmselt kui mõnes teises riietus. Ma ei ole ta kunagi kiire. Aga me täname. Kas võtate tiimi? Kirjeldamata kaunit ja nüüd võib teha pilti. Kui aga minul on kuu, siis jahutatu ja minus tänastu sees ja elas mees. Ranna tuul, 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 paneb määratama suul, lõuna tuul, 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 elu muuda muretuks ja pead nii pruu, on siin kõigis sumekuul, meri kutsumad suul, tallal kaunit... Võtke konkreetselt mida, see on kutas seal praegu. Kuule, me tegime sellest paksust suhitest, sellest Tallinna madamist ka laulu. Patu koitti lattu, siis kui oli kevad. Aeg, mil seitse surma pattu, meeles tulunevad. Repikojas kurat hiilis, päevi näinud vana. Vilistades ringi hiilis, vaevu kuuldavana. Patuga pooleks, patuga pooleks on see maidu. Patuga pooleks tehti sind ja mind. Patu
naisel rahulolu igas mees kirgas ühe paikselt õlitati ukse hingi sest et need on roostes hoides näpus oma kingi palja jalu joostes patuga pooleks patuga pooleks on see maailm patuga pooleks tehti sinde ammin patuga pooleks patuga pooleks on see maailm patuga pooleks tehti sinde ammin. Aplausiga siia. Võiks öelda Ariadne lõng näitab teed ikka veel kaardid kui mu ees suudaksid püüda südamest su tunded kõik sa siiski võõraks jääks ja ma ootan nii ma ootan Kui veel minu käel oled kerge, kui sulik, kui mu huurel on suul ja
sest kuu, kui sa päeval näed un, suve tuli kuum, heidab tähtede lund, ja miski siis suur ilma peal, su tundeid ei muuda. Ootamise õnn nõuab veel aega, ariadne lõng, kui katkeb kord, tõuseb torn, kuigi tean vaid nii, oodates jõua. Oh, sa pead siin ka juurde panema. Oh, tõenäoliselt on maailm. Millal järgi jõuad? Tik, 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 tak, mu süda tuksu, nukraid hingi kokku kutsu. Tik, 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 tak, kui põusul põksu, tule teele puusad nõksu. Mu vastu liivu ja silmad sulge, kui sa ei piilu, siis oled julge. Ja kui homme siit ma lähen, su süda rõõmustama jääb. Tiki-tiki-tak, tiki-tiki-tak, võib taas tulla mõne rõõl, kui sinu süda kutsub rõõb. Tiki-tiki-tak, tiki-tiki-tak. Steriilne suudlus. No nii, kuulge, aga ma vaatan segan vahele teie rituaalile, et Saku Priidlastik ja Vintsimeste poolt, et saad nii ootamatult kulita, et ei peata. Siis olemale ikkine meie logo, ehkki meeneks. Ja kui turvatundest tuleb vähe, siis siin on väike õpetus, mis ma olin turvatunnet päästa. Ma ütlen laiemale publikule ka, siin on üks punane kleepekas, kus peal on vahu kustuti ja kõrval on inglisekeelne kiri. Feel safe at night. Sleep with firefight. Nii, kas rahvas on valmis, Tõnis hakkab? Jah. Hoogu andma, rahvas loeb numbre. Ja te olete kaasa. Ma hakkan lugema. Tähelepanu. Valmis olla. Läks ja üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, aplausi! Sinuta mai saa, yksikin ei saa, sinuta mai saa, aru mai saa. Sinuta mai saa, yksikin ei saa, sinuta mai saa. Weil in meinem Leben du einfach alles bist.
Weil in meinem Leben